Diolch yn fawr. Diolch yn Dio Dduw am gyfle arall i ddod yma i'r di ac i ni yn cyflwyno ein hamser i ti ac yn gofyn i ti drigarhau ac i fendithio'n hamser. Nerthan ni nawr i daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Hi'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Byddwch ni ddechrau drwy ganu'r emyn rhif 212 ac hefyd 213. O fy Iesu bendigedig unig gwmni fenaid gwan. 212 a 213 gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cyfarfod gweddi nesaf, y drydydd nos Iau o bob mis, ond fydd hi'n cael ei chynnal mis Medi yr ail y 15. Fyddwn ni ddim yn cynnal cwrdd gweddi nos Iau yma, ond fydd yr un nesaf yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o fis Medi, felly Medi 17. Fy'n hoedfa nesaf pnawn Sul ym 2:03. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gan ni ganu tra ar ein heistedd emyn rhif 114, 114 mor beraidd i'r credadun gwan yw hyfryd enw Crist. 114 gan ni eistedd i ganu hwn.
Byddaw i'n darlleniad o'r Hen Testament, llyfr y Pregethwr. Felly, ar ôl y salmau, mae llyfr y Diarhebion ac yna syth wedyn ni llyfr y Pregethwr. Pennod 12. Felly Pregethwr o 12 bennod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Cofia yn awr dy greawdwr y nyddiau dy ieuenctid, cyn y dyfod y dyddiau blin, a nesau o'r blynyddoedd yn yr rhai y dywedi, nid oes i mi ddim diddannwch ynddynt. Cyn tywyllu'r hael a'r goleuni, a'r lleiad, a'r ser, a dychwelyd y cymylau ar ôl y glaw, yr amser y cryna ceidwaid y tŷ, ac y cryma y gwir cryfion, ac y metha rhai sydd yn malu, am ei bod yn ychydig, ac yn tywylla y rhai sydd yn edrych trwy ffenestri. A chai y pyrth yn yr heolydd pan fo isel sŵn y mali a'i gyfodi wrth lais yr aderyn a gostwng i lawr holl ferched cerdd. Ie, yr amser, yr ofnant, yr hyn sydd uchel ac yr arswydant yn y ffordd ac y blodeia y pren almon ac y bydd y ceiliog rhedyn yn faich ac y palla chwant pan elod un i di ei hir gartref a'r galarwyr yn myned o bob tŷ yn yr heol. Cyn torri y llunyn arian, a chyn torri y caw gair, a chyn torri y puser ger llaw y ffynon, neu dorri yr olwyn wrth y pydew, yna y dychwel y pridd i'r ddeiar fel y bu, ac y dychwel yr ysbryd at Dduw, yr hwn a'i rhoi sef. Gwagedd, o wagedd, medd y Pregethwr, gwagedd yw y cwbl, a hefyd am fod y Pregethwr yn ddoeth, fe addysgodd eto wybodaeth i'r bobl, fe astyriodd ac a chwiliodd allan ac a drefnodd i arhebion lawer. Chwiliodd y Pregethwr am eiriau cymeradwy, a'r hyn oedd ysgrifenedig oedd uniawn, sef geiriau gwirionedd. Geiriau y doethion sydd megis symbolau, ac fel hoelion wedi ei sicrhau gan feistriaid y gynulleidfa, y rhai a roddir oddi wrth un bugail. Ymhellach hefyd fy mab cymerybydd wrth yr rhai hyn. Nid oes diben ar wneithio'r llyfrau lawer a darllen llawer sydd flinder i'r cnawd. Swm y cwbl a glybiwyd yw, ofna ddiw, a chadw eich mynion, canis hyn yw holl y ddyled dyn. Canis Duw a ddwg bob gweithred i farn, a phob peth dirgel, pa un bynnag fyddo, a'i da a'i drwg. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i ddod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Mae dyna'r unig ffordd i ni yn gallu sefyll yn hyderus o'r flaen, yn dod a pharchedig ofn, ond eto yn dod gyda hyder gan ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, yn dod yn ostyngedig, i ni yn dod yn hyderus, yn gwybod y fod yn ein gwrando ac yn ein clywed ac yn ateb, o Dduw i ti yn mwynhau gwrando ar dy blant yn dod â'i mawl a'i deisyfiadau ger dy fron. Ac felly o Dduw, i ni yn ddiolchgar i ti am y cyfle newydd hwn sydd gennym i ddod ata ti ac i ofyn i ti yr hyn sydd ar ein calonau. I ni'n dod ac yn gofyn i ti i'n helpu ni yn yr byd yma, yn yr oes i ni'n byw ynddi, yn y wlad i ni'n byw ynddi, wrth i ni ystyried yr holl ffactorau yma o Dduw, i ni'n gweld mae dyddiau blin i ni yn rhan ohonynt. Y dyddiau lle y mae'r mwyafrif wedi troi eu cefnau oddi wrth y ti. Ac o Dduw, hyd yn oed yr rhai sydd yn honni ei bod yn blant i ti, mor bell i ffwrdd o'r hyn y mae dy air yn ei ddisgwyl ohonom. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni, i ti helpu ni ddyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. A byddwn ni'n edrych i fyny ata ti ac yn gofyn i ti i'n helpu ni'n nerthu ni, i'n cryfhau ni ar gyfer y dasg, ar gyfer y frwydr, ar gyfer bywyd o Dduw. A byddwn ni yn rhai fydd yn dyfal barhau hyd y diwedd, gan dy fod ti yn dyfal barhau gyda ni. A byddwn ni yn sefyll yn gadarn ac yn ffyddlon. Pan ddaw yr anadl olaf o Dduw, i ni yn gweddio. Pan ddaw y dydd hwnnw, dydyn ni ddim yn gwybod pa bryd a ddaw, a'i heddi, a'i fori, a'i ymhen blwyddyn, a'i ymhen degaw. Dydyn ni ddim yn gwybod ymhen faint o flynyddoedd neu munudau sydd gennym. Ond un peth i ni yn gofyn o Dduw, ar ei ti nerthu ni i fod yn ffyddlon holl ddyddiau ein hoes.
Ac pan daw yr anadl olaf honno, i ni yn gweddio y byddwn ni yn cael y fraint o fod yn sefyll yn ffyddlon ac yn pwyso'n llwyr ac yn unig ar yr arglwydd Iesu Grist. Mae fe ac ef yn unig yw ein gobaith am dragwyddoldeb, ac mae fe ac ef yn unig bydd ein gobaith pan daw yr anadl olaf. Ac wrth i ni groesi yr afon, wrth i ni groesi o amser i dragwyddoldeb, i ni yn gweddio Dduw y bydd ein llygaid yn wastadol ar yr arglwydd Iesu Grist. Mae fe yn unig y byddwn ni yn ymddiried ynddo. Mae nid yn ein gweithredoedd ni, ond y byddwn ni yn pwyso'n llwyr ar ei heiddiannau ef. Ac felly o Dduw i ni yn gweddio, ar ei ti'n helpu ni yn hyn, i'n cryfhau ni, i rwystro ni o Dduw rhag fynd i'r chwith nac i'r dde. O Dduw, os yw yn calonau ni wedi crwydro, os i ni wedi gweld ein bod wedi cilio wrth edrych yn ôl dros y flwyddyn diwetha, os i ni wedi caledu neu wedi oeri neu wedi ymbellhau, i ni yn gweddio Dduw ar ei ti'n tynnu ni nôl i'r man hwnnw yr wyt ti'n dymuno i ni fod. I'r rhai o Dduw sydd erioed wedi profi, erioed wedi blasu o'th drigareddau di, i ni yn gweddio ar ei ti i beri y byddant yn blasu am y tro cyntaf, y bydd llygaid eu heneidiau yn cael eu hagor ac y byddant yn cael gweld gwirioneddau a rhyfeddod yr Efengil. Felly o Dduw, i ni yn gofyn ar eith ysbryd i fod ar waith yn rymys yn ein plith, ar ei ti wneud hyn oll mwyn i ti cael y mawl a'r clod. Felly o Dduw, bendithiau'n hamser yma ac i ni yn cyflwyno'r holl ddydd i ti, pob oedfa yma ac ar hyd y lled ein gwlad y byddi ti yn bresennol ac yn bendithio dy blant lle bynnag y maint, ac yn ein erthyn ni ar gyfer wythnos arall i fyw ein bywydau'r clod a mawl i ti. Felly o Dduw, tyr di'n plith, tywalt ysbryd arno, bendithiau'n hamser yma, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ganu emyn rhif 588, 588 anweledig rwy'n dy garu, rhyfedd ydyw nerth dy ras. 588 gen i sefyll i'w chanu.
Ddawyn, testyn o lyfr y pregethwr, penod 12 ac adnod 13 ac 14. Swm y cwbl a glybiwyd yw ofna ddiw a chadw ei orchmynion, canys hyn yw holl ddyled dyn, canys diw a ddwg bob gweithred i farn, a phob peth dirgel pa'n bynnag fyddo a'i da a'i drwg. Nawr, mewn unrhyw bregeth neu unrhyw oedfa fe geir dirgelwch. Mae'r pregethwr am egluro cystal ag y gall. Ond mae'n dymuno fod yna eglurder, fod yna symlrwydd, ond hefyd wrth fod yn eglur am yr hyn y mae'n ei ddweud, ni fydde unrhyw bregethwr efengylodd sydd yn dymuno gwneud yr hyn sydd yn iawn. Ni fydde am fod mewn pregethu mewn ffordd sydd yn rhy anodd i unrhyw un i ddeall. Ambell waith fe gewch chi rhyw garfan yn y byd efengylodd lle mae yna bobl yn hoffi meddwl eu bod nhw'n glyfar. Ac falle mae hwnna'n demtasiwn yn diwedd i'r pobl clyfar. Mae nhw eisiau gwneud eu pregethau i swnio'n glyfar. A fel clywson ni bore yma, yr peryg o ddyrchafu dyn a llithro mewn i hynny. Ac mae e'n beryg i'r rhai hynny sydd yn glyfar. I'r mwyafrif ohonyn ni sydd yn cweit mor glyfar. Mae falle y peryg o ceisio gwneud pethau eraill mwyn creu awyrgylch a chreu rhyw fath o ymdeimlad. Ond eto, mi fydd yr pregethwr ffyddlon yn dymuno fod yn eglur ac yn syml, ond hefyd bod na ryw awdurdod a ryw nerth a ryw pŵer yn yr hyn a ddywed, ac nid pŵer dynol. Ac mae'n gwybod mai dim ond yr ysbryd glân sydd yn gallu peri i hyn ddigwydd. Dim ond yr ysbryd glân sy'n gallu cynhyrchu presenoldeb Duw a dwy'n ffrwyth difeirwch. Does dim ots pwy fydde yn pregethu, neu pa mor glir, neu pa mor bwerus, neu pa mor syml y mae'r neges. Ni fydd yr un pregethwr yn gallu creu gwir ffrwyth difeirwch. Ac felly gwaith yr ysbryd glân yw hynny. Ac yma ni'n darllen am Solomon yn dod ar llyfr, neu'r bregeth, y neges i ben. Ac mae am wneud hynny mewn modd trawiadol. Ac yn sicr dyna i chi'r dirgelwch yma, lle mae'r pregethwr yn dod ar neges i ben ac yn dod â fe mewn ffordd y mae wedi meddwl, wedi ystyried, wedi paratoi, ond dan arweinyddiaeth yr ysbryd glân, gan mae gair Duw yw hyn, ac mae'r ysbryd glân wedi arwain hefyd. Ac felly am dod ar llyfr i ddiweddglo, trawiadol, cofiadwy, nerthol. Hynny yw, mae am daro'r neges adref. Ond dyna beth yw'r beth mae'r pregethwr am i'w wneud, a dwi'n clod i Dduw bydde am edrych ar yr holl ddarlun a cael y cydbwysedd yma. Mae'n rhaid paratoi, mae'n rhaid pregethu, mae'n rhaid cyflwyno'r wybodaeth, ac mae'n rhaid meddwl am y ffordd orau y gallwn ni wneud, ond yn cofio wastad, hyd yn oed diwerth fydde hynny, ond i bai fod yr ysbryd glân yn dod. Ac felly mae eisiau'r berthynas yma. Ac yn gweddio mae Duw fydd yn cael y clod. A dyna wna Solomon, a dyna i ni'n gweld y mae'n dod at ei gasgliadau, ac wedi ystyried y cyfan, yr holl ffeithiau am y byd. Os ni yn ystyried y ffeithiau am y byd ac am ddyn, mae'n edrych, mae wedi wneud i arsylwi. Mae wedi arsylwi, mae wedi ystyried, mae wedi eistedd nôl ac edrych ar fywyd, ar brofiadau bywyd, ar brofiadau bywyd eraill. Ac felly mae fel petai yn dod ar cyfan i ryw fath o ben. A 23, swm y cwbl a glybiwyd. Mae e'n dod ar cyfan. Mae'n dweud, dwi wedi eistedd lawr. Dwi wedi ystyried y peth yma. Dwi wedi edrych ar yr holl ffeithiau sydd o'n mlaen i. Ac felly swm y cwbl a glybiwyd. Ac felly mae e'n mynd ymlaen i ddod â'i neges i ddiweddglo trawiadol. Felly yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar paratoad, prawf ac yn olaf pen y daith. Felly yn gyntaf y paratoad yma. Wedi edrych ar y ffeithiau, ar fywyd. I chi erioed wedi eistedd lawr ac ystyried eich bywyd hyd yn hyn. Nawr wrth gwrs i chi'r ifanc, falle bod yn teimlo fel oes, ond nid yw yn rhyfedd y rhai falle sydd wedi gadael ysgol neu newydd adael ysgol ac yn cofio nôl i'ch adeg chi yn yr ysgol, gynradd,
Chi'n meddwl, boes, dyna amser maith yn ôl. A dwi'n clywed sawl un yn dweud, wel, es i nôl i fysgol gynradd, ac dim ond 19 mlwydd oed, 20 mlwydd oed, ond es i nôl i fysgol gynradd. Ac es i nôl i'r dosbarth ble es i'n gadael ym mlwyddyn 6, ac mae'n anhygol, dyna newid. Mae'n fach nawr, oedd e'n anferth pan o'n i'n Oedd e'n anferth, oedd e'n ystafell, oedd e'n neuad yn fawr. Ond nawr, es i nôl yn 19 mlwydd oed, 20 mlwydd oed, beth bynnag yw e. Ac roedd e mor fach. A ni'n gallu credu'r peth. Mae'r blynyddoedd, dwi wedi tyfu nawr wrth gwrs, ni'n gwybod, mae'r gwahaniaeth anferth o'r blynyddoedd pan o'ch chi'n 10 mlwydd oed i tua 20 mlwydd oed, i chi wedi tyfu o fod yn blant bach i fod yn oedolion. Nawr wrth gwrs, mae hwnna'n rhan o'r peth ond yw e. Ond dim ond 9 neu 10 mlynedd yw e. Ac i chi'n meddwl, gallu edrych nôl ar flynyddoedd, a chi'n meddwl, wel, ie, dyna newid. Mae yna newidiadau wedi bod. Ond pan i chi'n mynd chydig bach yn hun, ac i chi'n mynd i'ch 20, 30, 40, hyd yn oed y 50 bellach. Ac i chi'n edrych nôl ar eich bywyd, chi'n meddwl, wel, iawn, beth am i ni edrych nôl ac i ni ystyried y ffeithiau o'r hyn dwi wedi brofi. O'r hyn dwi wedi brofi, nawr yn sicr i chi, mae'r hyn dwi wedi brofi yn fwy na be mae'r rhai o'n chi ifancach wedi brofi hyd yn hyn. Ond fe fyddwch chi rhyw ddydd os cewch chi fod yn fyw ac yn iach ymhen 10, 20, 30 flynyddoedd, fod yn yr un cwch. A fydd e ddim yn cymryd lot fawr o amser. Fe fydd yn hedfan yn gynt na mae'r 20 mlynedd cyntaf wedi wneud, neu'r 10 mlynedd cyntaf, neu beth bynnag. Fe fydd y blynyddoedd nesaf yn hedfan. Cyn i chi droi o gwmpas, fe fyddwch chi yn taro'r oedrannau na chi'n meddwl, wel, dyna chi hyn. Ond fe gyrhaeddo nhw mor gloi. Ac fyddwch chi'n edrych nôl, a dyma beth sy'n eisiau gwneud yw edrych nôl, edrych ar y ffeithiau, a dyma beth sydd yn digwydd yma, ac mae'r her yma'n cael ei roi yn yr adnod gyntaf. Cofia y nawr dy greawdwr, y nyddiau dy ieuenctid, cyn dyfod y dyddiau blin. Mae'n dechrau'r benod ola yma gyda her i chi'r ifanc. Cofiwch eich creawdwr, pryd nawr, cyn i fod yn rhy hwyr, cyn y dyddiau blin, cyn i'r corff i ddirywio, a'r blinder i daro, cyn i'r meddwl i dechrau pallu, a popeth arall, cyn bod y pethau yn dod, cyn bod tristwch bywyd yn dod. Pwy a wyr, beth am ymhen 20 mlynedd, falle dewch chi, falle bod rhai o'n chi'n gwynebu'r tristwch eithaf ymhen 10 mlynedd. Dydyn ni ddim yn gwybod, fydd yn fywyd o faich. Dydyn ni ddim yn gwybod. Felly nawr yw'r amser i chi ystyried y pethau yma. Pwy a wyr, pa salwch, pa dristwch, pa ofnau, pa bethau sydd o'ch blaenau chi. Felly pa nad yw'r pethau yna'n dod i'ch drysu chi, ystyriwch nawr, cyn dyfod y dyddiau hynny. Yna mae'n disgrifio yr hyn oll a ddarganfyddodd. Adnod 8. Dyma chi ddisgrifiad o be mae'r un yma wedi ddarganfod ac wedi cael profiadau bywyd. Peidiwch â dweud, wel, oedd e wedi cael ei amddiffyn o temptasiynau'r byd yma. Na, mae e wedi cael y profiadau, mae'n dweud hyn, gwagedd o wagedd, medd y pregethwr, ac mae'n pwysleisio fe to, gwagedd yw y cwbl. Y mae'r hyn y mae'r byd yn ei gynnig i chi yn wagedd, yn llwyr wag. Wel, ges i'r profiad ddim pleserus ddoe o wrando ar rhyw ŵr ifanc yn siarad. Dwi ddim yn credu mod i erioed wedi cael profiad tebyg yn goffod eistedd lawr yn gwrando ar rhywun yn siarad ar rhywun arall. A dwi erioed wedi clywed rhywun mor falch, mor llawn o'r hunan, ac mor llawn o anfoesoldeb a gwagedd y byd. Mi roedd yn brofiad, tua 20 munud yn eistedd yn gwrando ar y person yma. Ddim mewn safle i gallu dweud unrhyw beth, ond jes gwrando. Roedd yn erchyll, ac mi roedd hwn yn adlewyrchiad o beth tybiwn ni yw'r hyn sydd yn wir am y mwyafrif o bobl yn ein dinasoedd ni rhyw nosweithiau gyda'r nos, ond yr hyn yr oedd yn disgrifio o flaen pawb yn erchyll. Ac yna ni'n meddwl, fe fydd yn deffro bore yma. Falle ddim, dwi ddim yn gwybod. Falle cewn ni weld os fydd wedi deffro, os fydd rhywbeth wedi digwydd, os fydd y dal gyda ni, dydw i ddim yn gwybod. Ond un peth sydd yn weddol sicr, mi fyswn ni'n gallu disgrifio gwagedd o wagedd, gwagedd yw y cwbl. Os na fydd
llwybr mae wedi ddewis yn arwain at dristwch yna dydw i ddim yn siŵr at beth. Un peth i ni'n sicr ohono fe fydd yn arwain at dristwch yn rhagwyddoldeb. Ond ta beth, mae'r pregethwr yn mynd ymlaen fan hyn ac mae'n dod i'w gasgliad. Mae'n edrych ar fywyd, mae'n edrych ar y profiadau, ar y pleserau, ar y cyfoeth, ar yr holl bethau mae'r byd yn ei gynnig i chi, ac mae'n edrych ar y cyfan ac mae'n dweud wrthoch chi, chi'r ifanc, ystyriwch tra bo chi'n ifanc, y pethau hyn, ystyriwch eich creawdwr, mae gwagedd yw'r cyfan, ac yna mae'n dweud swm y cwbl a glybiwyd yw, ac mae'n dod â'r peth i ben, ofna ddiw, a chadw ei orchmynion, canis hyn yw holl ddyled dyn. Hyn yw holl y ddyletswydd dyn. Dyma beth mae wedi dod i'r casgliad yma. Mae wedi edrych ar fywyd, ar hyn sy'n gan fywyd i'w gynnig, ac mae wedi dweud, dyma'r casgliad, dyma'r swm y cyfan. Ofnwch ddiw, cadwch ei orchmynion, dyma yw eich dyletswydd chi. Mae'r hyn sydd yn peri bod dyn yn byw i'w bwrpas. Ac felly mae'n dweud, os ydych chi am fyw i'ch pwrpas, yna'r man cychwyn yw ofnwch ddiw. Mae'n rhyfedd yn diwedd. Ond nid yw hyn yn rhywbeth estron i grefyddwyr y byd, yn enwedig yn yr oes i ni'n byw ynddi. Unrhyw grefydd o ran hynny, ond yn sicr o ran Cristnogaeth. Ond nid yw yr pobl sydd yn honni fod yn Gristnogion, ond nid yw nhw am bwysleisio nad oes angen ofni Duw. Petai chi mynd ar hyd a lled o wlad heddi ac yn mynd i'r capeli lle mae yna oedfaon yn cael ei chynnal, a petai chi'n gwrando ar yr amryw bregethau sy'n cael ei phregethu, a petai chi'n yn astudio'n ofalus yr hyn sydd yn cael ei ddweud, byddwn ni'n weddol sicr mae'r brif neges fydda hyn, nid oes angen i chi ofni Duw. Dyna bydda'r neges. Maen nhw'n pregethu o'r pwlpit, mae un i'w garu yn unig yw Duw, ac un i'w edrych i fyny ato, ac i'w garu i'w wasanaethu. Mi fydda nhw'n dweud yr holl eiriau yna, ond mi fydda nhw'n mynd mor cyn belled a dweud, na ddylsym ni ofni Duw. Mi fydda nhw'n rhedeg i ffwrdd o'r cysyniad yma o ofni Duw. Hyd yn oed, mi fydden nhw'n pregethu yn erbyn y ddysgeidiau o ofni Duw. Mi fydden ni'n mentro pethau chi'n mynd i'r capeli, mi fyddech chi'n gwrando arnyn nhw, a falle mi fydde'r rhai sydd falle yn gwybod math o pregethau ni'n pregethu yma, mi fydden nhw'n cyfeirio at yr math yma oedfa, ac mi fydden nhw'n dweud, chi'n gwybod rheini draw fyna? Mae nhw eisiau'ch dychryn chi. Mae nhw eisiau chi ofni Duw, a wedyn mi fydden nhw'n dweud hyn, ond na, mae ein Duw ni, i ni ddim fod i'w ofni fe. Mae e'n llawn cariad, mae e'n llawn trigaredd, mae e'n llawn tosturi, ac does dim eisiau chi ofni Duw. A dyna mi fydden nhw'n dweud, dwi'n weddol sicr o'r peth. Dwi'n ddiolchgar nad ydw i wedi cael y fraint yn rhy aml o fynd i'w wrando arnyn nhw, ac ar ôl gwrando arnyn nhw, dwi'n cael digon, sa eisiau gwrando ar hwnna, dim to, achos mae'n gwbl anysgrythurol. Ond petawn ni'n gorfod eistedd na, mi fydden ni'n gorfod bod mor barchus ac y gallwn ni tan fod yn nod ôl i'r pulpit, ac wedyn mi fydden ni'n gallu dweud fy nwyd. Ond mi fydden ni'n ddigon parchus fyna yn y set efallai. Ond i bai bod yn rhywbeth gwbl erchill. Ond mae yn warth beth sy'n cael ei ddweud yn y pulpit yng Nghymru. Maen nhw'n dweud, peidiwch ag ofni Duw, does dim eisiau ofni Duw, pam? Duw, cariad Duw, mae yn Dduw i'w garu, ac fedrwch chi ddod ato, ac maen nhw'n defnyddio'r adnodau hynny am drigaredd a thosturi, mwyn dweud, ac mae'n iawn, mae hynny gyd yn gywir, ond mae rhaid cofnio yr elfen yma hefyd. Maen nhw'n dweud, peidiwch ofni Duw, ond nid dyna yw gair Duw, achos ni newydd i ddarllen e. Dywed yn eglur wrthym, ofna Dduw. Mae'n dweud swm y cwbl a glybiwyd yw, ofna Dduw a chadw ei orchmynion e. Dyna beth yw'r casgliad y pregethwr. Mae'n dweud, dwi wedi edrych ar y cyfan, a dyma fy nghasgliad i, a dyma yw gair Duw. Dyma beth mae gair Duw yn dweud, mae'n rhaid i chi ddechrau yn y dechrau, a'r man cychwyn yw, y cam cyntaf yw gymryd yw, fe ddylsech chi fod yn crynu erbyn hyn. Mae eisiau chi ofni Duw. Chi yr ifanc, gai ofyn y cwestiwn yma i chi, ydych chi yn ofni Duw? Chi sydd nawr ddim eisiau dim byd i wneud, a phethau Duw, neu hyd yn oed os nad yw hwnna'n hysbys, chi sydd yn guddiedig yn dyheu am beidio fod yn rhan o bethau Duw, ydych chi yn ofni Duw o gwbl? Oes na ryw ofn yna? Chi sydd yn hŷn,
Ydych chi yn dechrau sylweddoli y dylsech fod wedi ei ofni yn eich ieuenctid? Mae'r adnod yma i'r ifanc. Dwi ddim dim ond i'r ifanc, mae i'r pobl hŷn hefyd. Achos os nad ych chi wedi ymateb i'r adnod yma tra'n ifanc, yna gellir dweud y mae'r adnod yn fwy berthnasol i'r hen. Allech chi ddweud, gallech chi fod yn dadlau petai ni'n dewis adnod efallai i bregethu i gynulleidfa o bobl yn ei henaint. Pa adnod fyddwn ni'n dewis? Fyddwn ni, falle mentro hwn, chwir ieuanc. Achos os nad ych chi di ymateb erbyn hyn, dyna chi drychineb. Chi di gadael yr holl flynyddoedd hyn i fynd. Ac mae'r blynyddoedd terfyn yn agosau. Ac chi dal ddim wedi ystyried y pethau hyn. Tan i fod yn rhy hwyr. O gweddion fod yr ysbryd ar waith yn gwneud dim ond beth gall yr ysbryd ei wneud. Dim ond gall agor llygaid yr enaid ac felly galluogi enaid i weld rhywbeth o fawredd Duw. Dim ond fe sy'n gallu gwneud hynny i ni'n cael y fraint o cyflwyno'r geiriau ac i ddod ar adnodau ac i'w egluro yn gorau gallwn ni, ond yr ysbryd sydd yn gallu agor y llygaid, a dyna'n dymuniad un o nawr fod yr ysbryd glân yn agor. Y byddech chi'n cael cip olwg o'i gymeriad ac efallai bydde hyn yn peri ofn a dychryn yn codi yn eich calon chi. Dyna'n gobeith ni. Dyna'n gobeith yw os oes rhywun yn dod i ffydd, ond nid yw y camau cyntaf yn i'w ofn. Eich bod chi'n ofni am eich bywyd, am eich enaid, am dragwyddoldeb, bod chi wedi cael cip olwg o fawredd Duw, does dim rhyw fath o falchder a rhyw ymdeimlad o edrychwch yna fi, dwi wedi penderfynu credu. Na, dwi wedi dim byd o'r fath. Yma yna ostyngeidrwydd yna, yma yna rhywun yn dod bron iawn ar ei gliniau, methu codi pen pam, yma'r ofn yma o dramgwyddo'r Duw holl alluog, y Duw perffaith. Ydy'r ysbryd wedi peri eich bod wedi cael cipolwg o'i fawredd, ei berffeithrwydd, ei ras, ei drigaredd. Dyna chi sydd yn peri'r ofn. Dyma lle mae'r capeli heddi wedi cholli ddi. Maen nhw wedi anghofio am ofn Duw a maen nhw'n sôn am drigaredd Duw. Ond mae cael golwg ar ofn a drigaredd gyda'i gilydd. Dyna'r cydbwysedd, dyna beth sydd angen. Fe gewch chi well olwg ar ei drigaredd pan i chi wedi cael gweld golwg ar ei berffeithrwydd sydd wedi peri ofn i chi. Dyna'r unig adeg, os nad ych chi'n dod ar y ddoi gyda'i gilydd, dydych chi ddim wedi ddeall chi. Ydych chi wedi gweld ei fod yn holl bresennol, yn holl alluog, yn holl wybodus, ac yna yng ngoleuni ei holl ysblander a'i ogoniant, ydych chi'n cael golwg ar eich bryntni chi, ydy hwnna wedi digwydd, ydych chi wedi gweld, ydych chi wedi cael profiad felly, lle mae yna elfen bach o bresenoldeb Duw gyda chi yn yr ystafell, yn cerdded lawr y stryd, neu ble bynnag, neu yn y capel, ac ydych chi wedi cael ymdeimlad o sancteiddrwydd Duw, a'i fawredd a'r ffaith ei fod yn holl bresennol, ac be mae hwnna wedi wneud? Mae fel rhywun yn rhoi'r golau ymlaen yn mynd stafell dywyll, chi'n gweld y cyfan yn glir ac ych chi wedi cael golwg ar eich bryntni chi. A mae hyn wedi codi ofn arnoch chi. Pan ych chi'n cymharu eich hun am mawredd a glendid yr holl alluog. Mae'r profiad ofni Duw, mae e'n angenrheidiol. Mae'n rhaid bod na ofn yno. Os am brofi o lawenydd yr Efengil, rhaid profi rhywfaint o ofni Duw. Mod i rai, mae'r profiad yma o ofni Duw fe ddaw yn ddisymwth, yn sydyn drwy amgylchiadau. Mae hwnna'n wir. Mae tystiolaeth pobl mor wahanol ac mae'r ffordd mae Duw yn arwain pobl at ei hun mor amrywiol. Ond yr un yw'r ffeithiau, yr un yw'r profiadau, ond yr amgylchiadau yn amrywio o berson i berson. Ond mae'r rhai yn dod i ofni Duw mewn ffordd yn ddisymwth, amgylchiadau sydd wedi peri iddy'n dod wyneb yn wyneb a thragwyddoldeb. Ac yna daw realiti'r sefyllfa wynebu Duw, reit o flaen i gwynebau nhw ac mae hyn wedi dychryn nhw. Ac fe ddaw ofn trostynt am pwy yw Duw ar hyn ydych chi, ac yn yr eiliadau pryn yna, yn yr eiliadau sydyn hynny, mae'r profiad wedi bod yn ysgydwol, ond mae wedi bod yn un ysbrydol, yn un dwyfol, mae'r ysbryd wedi bod ar waith. Y mwyafrif llethol, dydy hynny ddim yn digwydd, nag yw y mwyafrif sydd yn cael profiadau ysgytwol, lle maen nhw yn dod wyneb yn wyneb a thragwyddoldeb, mae'r mwyafrif o'r hynna.
o'r hyn i ni wedi profi ac yn darllen amdano, yn troi cefn ac yn caledu. Mae e'n beth rhyfedd yn diwedd. Byddwch chi'n meddwl bod dod wyneb yn wyneb. Dwi wedi dweud hyn sawl gwaith. Cofio clywed am rheini oedd wedi syrthio dros dibyn Niagara, yr afon Niagara, mynd yn hedfan dros yr ochr a'r teulu bach yna. 3 yn cael ei boddwyd o'r wncw, ac yna'r 2 blentyn, un oedd yn 10 mlwydd oed ac un oedd yn 19. Yr un oedd yn 10 mlwydd oed ath drosodd, ac ei fod i gymryd 3 diwrnod cyn bod y corff yn ymddangos i'r top eto. Ond fe ddath, oedd yn gwisgo rhywysg a rhywsut neu gilydd. Mae rhaid oedd y ffordd y glanio a'r hyn oedd yn ei wisgo ac rhywbeth am cyflwr y dŵr ar y pryd, fe ddath yn ôl lan yn weddol syth. Mae'n digon amser iddo fe cael anadl. Ac i chwaer dim ond cyn iddi fynd dros yr ochr. Oedd na ryw ddyn ar yr ochr yn gweld hyn yn digwydd ac yn ymestyn ac yn rhoi fraich allan ac yn gafel yn ei braich wrth iddi fynd drosodd aeth yn ei hilan. Ac o'n i'n gofyn, be ddigwyddodd? Wel, yn ôl pob sôn, fe ddeithon yn ôl i'r man hynny. Tua 30 o flynyddoedd yn ddiweddarach. Oedd hwnna chydig ar ôl i ni fod yna. A ryw seremoni i gofio'r achlysur. Ac falle agor rhywbeth, dwi'n yn siŵr beth oedd e. Ond oedd dim sôn am ofni Duw. Dim diolch i Dduw. Dim edifeirwch. Dim tragwyddoldeb yn rhan o'r sgwrs. Ac i'ch chi'n meddwl oedd y ddoi, oedd yr un wedi boddi, a y ddoi arall o fewn trwch blewyn. Fe ddylsen nhw fod wedi boddi. Ond i calonau wedi caledu, ond dyna beth sydd gan amla'n digwydd. Ond mae yna rai sydd yn gallu tystio. Fe roedd yr profiad o beth bynnag oedd mor ysgytwol. Fe nath droi nhw ac i weld mawredd a gogoniant Duw a periof. Mae rhaid fi gyfarfod o hwn. Fe allan i fod wedi cyfarfod fe nawr yn syth. A mi fyddwn ni'n dod wyneb yn wyneb ag ef. Ond na, roedd wedi cael cyfle arall ac maen nhw'n edifarhau ac maen nhw'n troi at Duw. Ond dim llawer felly. Ond i'r rhai, efallai fe ddaw yn ystod oedfa. Maen nhw'n teimlo agosatrwydd yr arglwydd ei bresenoldeb pur. Mae yna rhywbeth am ei lendid, am ei sancteiddrwydd yn goleio i fyny eich pechod, ac ych chi'n gweld eich hun am yr hyn i chi. Ac mae'n dod ag ofn drostoch chi. Dyma, i ni'n gweld hyn ambell waith, yn dim ond digon aml, ond mae e'n digwydd o dro i dro. Bod ofn yn gorfod sefyll o'i flaen. Ofn eich bod wedi ei dramgwyddo. O, mae hyn yn hanfodol. I ddeall yr hyn ydych eich bod yn euog, ond eich bywyd o'ch genedigaeth, o'ch gweithredoedd, o'ch geiriau y cyfan. Ofn a ddaw o brofi a gweld a chlywed am iddi gofaint tuag at bechod a phechaduriaid. Falle dyna beth sy'n gallu digwydd, bod yn ystod yr oedfa wrth i'r pregethwr i bregethu. Falle ddim yn dweud dim byd am y pethau yma, ond bod ar ryw ymwybyddiaeth o'i bresenoldeb ac bod yr ysbryd glân rhywsut neu gilydd wedi agor eich llyged chi i weld ac i ddeall. Rhywbeth gafodd i ddweud, falle rhywbeth ganon ni yn ystod emyn, ond nid yw'n gallu digwydd. Mae rhywbeth ni'n di ganu yn yr emyn, a chi'n mynd i gwrando gair o'r bregeth, ond mae'r emyn yna'n dod yn ôl ac yn ôl ac yn ôl i chi, ac efallai bod chi wedi bod meddwl am yr emyn ac wedi peri ofn i chi a dychryn ar eich enau chi, a falle chi ddim ond dechrau gwrando pan ni'n sôn am Grist a'i fod e'n gallu achub a bod yr ysbryd wedi peri bod eich meddwl chi wedi dod nôl at y pethau pan ni'n dyrchafu Crist. Falle nawr, efallai bod yr ofn o weld eich tynged heb Grist. A beth yw eich heiddiant? Dydych chi ddim yn dadle. Dydych chi ddim yn trio cyfiawnhau eich hunan bellach. Dydych chi ddim yn ceisio dweud eich bod yn well nag ydych chi. Yma fe welir gostyngeidrwydd. Does dim cyfiawnhau unrhyw bechod yn y enaid sydd yn dod fel hyn. Yr un sydd wedi gweld rhywfaint o fawrau Duw a gweld I bechod, does dim cyfiawnhau bellach. Pechadur yw, mae'n debyg i'r emyn hynny oedd flaen o Dduw rwy'n dyfod, gan sefyll o hir bell. Pob un o'r emynau yma, fe allech chi ddadle, mae tystiolaeth Cristion bob tro nhw. Ac felly, gai ofyn I chi, ydych chi wedi profi hyn, neu yn profi hyn ar y funud, o'th flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Trigaredd wyf yn ei geisio, a'i cheisio eto wnaf. Trigaredd I mi dyro, rwy'n marw onys caf. Ond ydych chi wedi dod i'r man lle chi wedi ofni Duw cymaint, I chi'n dweud trigaredd I mi dyro, rwy'n marw onys caf. Mae dyna beth I chi eisiau.
Wel, gydewch i ni symud ymlaen at y prawf, felly mor bwysig i'w gwneud yn sicr o'n proffes. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi gwneud proffes eich bod yn blentyn i Dduw? Ydych chi'n honni eich bod yn Gristion? A felly, wrth i chi ateb y cwestiwn yna'n dawel bach i chi'ch hunan, yna mae'n rhaid gofyn, ydych chi wedi gwneud yn sicr o'ch proffes? Dydy gwneud proffes ddim yn ddigon. Mae'n bosib pwyso ar broffes, ond nid yw e'n bosib ein bod yn gallu creu rhyw ddarlun yn eich pen bod chi wedi cael rhyw fath o brofiad yn eich ieuenctid. Chi'n clywed yn aml am bobl sydd yn honni bod nhw wedi dod yn Gristnogion tan 4 ac yn 5. Nawr, dyw hwnna ddim yn dweud dyw e'n bosib. Mae e'n bosib, mae Duw yn holl alluog a fe all agor llygaid yr un o'r rhai fanca posib. Ond mae rhaid i chi fod yn chwilio am y ffrwyth, yn does? Hyd yn oed yn y rhai 5 mlwydd oed. Fe ddyle fod ffrwyth. Os yn honni fod wedi credu yn 5, yna gweld ffrwyth. Na'r gan gofio bod nhw'n tyfu fyny fel plant hefyd i fod yn oedolion. Ond rhaid fod yn sicr, achos i chi'n edrych, wrth i chi fod yn ifancach, i chi'n edrych i weld, iawn, ai proffes cyfleus oedd e, ai proffes i blesio rhywun oedd e, ai rhyw emosiwn oedd e. Na, mae rhaid gofyn, i hwnna i unrhyw un, os nhw wedi dod i gredu yn ei 20 neu 160, mae rhaid gofyn, beth oedd y profiad? Mae eisiau gwneud yn sicr o'r proffes. Chi sydd wedi honni ers blynyddoedd, a oes ffrwyth wedi bod, a oes na brawf bod yr hyn yr oeddech chi'n honni eich bod chi wedi profi wedi digwydd go iawn, a oes na arwyddion eich bod chi'n blant i Dduw. Y gwir gredadyn, ni fydd yn bodloni ar unrhyw beth arall. Y mae hyn ar ei galon yn ddyddio bys ni'n tybio. Y sicrwydd, yr heddwch, mi fydda'r ysbryd o gostyngeidrwydd hynny, ac mi fydda fe'n chwilio i galon. Ac pan mae'n gweld y galon yn crwydro, mi fydda fe'n peri dychryn iddo fe, mi fydda fe'n ceisio, a dwi wedi deall, ac yn edifarhau o'r pechod, dwi ddim eisiau gweld fy hun yn crwydro i ffordd. Mae'r un sydd wedi gweld i bechod o ganlyniad i waith yr ysbryd glân. Mae'r un sydd yn ofni Duw, mae'r ofn yma yn newid y person. Mae yn newid o fod yn ofni Duw fel barnwr llym i ofni Duw o ran parchedig ofn. Mae yna rhyw newid yn digwydd yn yr berthynas yma. Gynt yr oedd yn ofni Duw fel barnwr oedd yn mynd i gosbi. Ond nawr mae yn ofni fe mewn parchedig ofn. Mae yna barch, mae yna gariad. Dyw e ddim am tramgwyddo bellach, gan ei fod yn ei garu gymaint. Yna chi'r gwahaniaeth. Mae'r ofn dal yno, ond mae'r ofn wedi newid gynt ac yn angen reidiol. Felly yr oedd yr ofn yn peri'r enaid i grynu ac i ddychryn ac i edifarhau ac i gofio pwy yw Duw a'i fod yn farnwr llym, ond yna wedi derbyn trigaredd Crist ac wedi derbyn maddeuant a wedi gweld hyn o wnaeth Iesu Grist ar y groes. Mae e wedi derbyn yr heddwch a'i olchi'n lan, ac nawr mae'r ofn yn newid. Mae yna barchedig ofn o gariad nawr. Dyw e ddim am tramgwyddo'r Iesu, dyw e ddim am tramgwyddo ei dad nefol. Ond beth ddigwyddodd i beri y newid? Wel, fe galluogwyd yr enaid i gadw gorchmynion Duw. Dyna'r adnod yma, swm y cwbl a glybiw Duw, ofna Dduw a chadw ei orchmynion, canis hyn yw holl ddyled neu ddyletswydd dyn. Dyna be mae Job yn dweud yn Job 28, adnod 28, ac wrth ddyn e fe a ddywedodd, wele ofn yr arglwydd, hynny ydyw doethineb, a chilio oddi wrth ddrwg sydd ddeall. Y cam cyntaf yna, y gorchymyn cyntaf yna, y gorchymyn cyntaf yr i fyddhaodd y pechadur, yw edifarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. I chi'n ofni Duw ac yn cadw ei orchmynion. Beth oedd y gorchymyn sy'n rhaid i chi fel pechadur i wneud? Meddyliwch chi nôl, beth oedd y gorchymyn cyntaf i chi erioed ei chadw? Nid cadw'r sul, achos cyn i chi ddod i gredu, doeddech chi ddim yn cadw'r sul yn iawn. Hyd yn oed os oeddech chi ddim yn mynd i'r siop, ac os oeddech chi ddim yn gwylio teledu, ac os oeddech chi ddim yn mynd allan ac yn gwneud pethau eraill, a hyn a'r llall, a'r holl bethau yn traddodiadol, dydyn ni ddim yn neud ar y sul i gadw'r sul. Dydy Cristnogion ddim yn neud hynny bellach, ond dim y pethau hynny.
Beth oedd y gorchymyn? Achos gynt, pan oeddech chi'n cadw'r sil, yn mynd i'r capel 2-3 gwaith y sil ac yn peidio gwneud y pethau hynny, os nad oeddech chi'n Gristion, doeddech chi ddim yn cadw'r gorchymyn hynny'n iawn. Oeddech chi'n neud e am resymau hunanol mwyn dod â plesio Duw trwy'ch gweithredoedd chi. Felly nid yna oedd gwir cadw gorchymynion Duw. Beth oedd y gorchymyn cyntaf i chi erioed ei chadw? Gorchymyn cyntaf oedd difarhewch a chredwch. A dyna oedd y tro cyntaf i chi gadw gorchmynion Duw. Felly dyma be mae pregethwr yn dweud fan hyn. Ofna Dduw a chadw ei orchmynion ac i ddechrau bant y daith fel petai yw edifarhau a chredu. Trowch i ffwrdd o'r hyn sydd wedi tramgwyddo Duw. O'ch cyflwr naturiol, fe'ch ganwyd chi yn eich pechod. Dyna sydd wir am eich natur chi. Mae eich natur yn ieithus i Dduw. Yr hyn sydd wedi peri eich bod yn cyflawni pechodau, y ffaith eich bod yn bechadur. Pam i chi meddwl y mae plentyn bach yn pechu mor gynnar yn ei fywyd? Y rheswm mae wedi eni yn bechadur. Dyna'r cyflwr cyntaf sy'n rhaid edifarhau ohono yw y ffaith mae pechadur wyf. Dyna beth i chi. Ni'n mynd sôn am bechodau nawr. Dyn ni'n sôn am pethau chi wedi ddweud a'i wneud yn ystod eich bywyd. Mi rydych chi'n euog o enedigaeth am fod yn bechadur. Mae'r baban sy'n cael ei eni yn bechadur. Mae'n profi'r peth trwy bechu. Dyna be mae'n profi pan mae'n dechrau crio bod yn hunanol ac yn dechrau siarad, ac yn dechrau dweud na, ac yn dechrau taro, ac yn dechrau gwthio, ac yn dechrau bod yn hirllig, ac yn anifydd, ac yn mynd yn hun ac yn hun ac yn well yn ei bechod. Mae reina'n symptomau o'r ffaith mae pechadur yw e. Mae'n rhaid i chi edifarhau mae pechadur ydych chi, heb sôn am y pechodau arbennig unigol. Dydych chi ddim yn gallu atal eich hun rhag pechu. Mae'r hyn sydd yn cael ei ddweud yw trowch oddi wrtho, edifarhewch, cyffeswch mae pechadur yw eich enw. Cyffeswch pechodau penodol. Cyffeswch y ffaith mae hyn i chi yw y gorau sydd ganddoch yw bratiau bydron. Cyffeswch y cyfan ac yna credwch beth i chi fod i wneud ar ôl troi oddi wrtho, ar ôl sylwi mae'r hyn sydd wedi tramgwyddo Duw yw'r ffaith mae pechadur ydych chi ac eich bod wedi cyflawni pechodau. Ac yna dewch yn edifeiriol a chredwch a phwyswch ar yr arglwydd Iesu Grist. Credwch fod yr hyn a wnaeth tra'r y ddeiar eich mwyn chi. Fe ddaeth Iesu Grist a byw bywyd perffaith. Fe gyflawnodd holl ofynion y ddeddf yn eich lle. Mynad yw berffeithrwydd ac mae hyn yn amhosibl i ni, ond fe gyflawnodd Iesu Grist y cyfan yn eich lle. Ond ych chi hefyd yn gweld ei drigaredd? Ein holl heiddiannau o farn a chosb, fe ath Iesu Grist i'r groes a chymeryd ein cosb yn ein lle. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi gweld hyn? Ydych chi wedi dod i bwyso ar y ffeithiau hynny? Ar y ffaith y cymerodd Iesu Grist ein holl gosb arno ef ei hun. A'i fod wedi'ch golchi'ch enaid yn gwbl lan. Chi wedi bod at y groes ac wedi derbyn o'r gwaed yn llifo, darlun yna o'r gwaed yn llifo ar y groes. A'r symbol y mae yn ei rhoi i ni, fod wrth ddod at yr Iesu, mae yn golchi'r enaid yn gwbl lan. Pob un pechod, pob staen, pob bryntni, mae yn golchi'n llwyr i ffwrdd. Ac felly nid yw'r enaid yn atebol am yr un tramgwydd. Dyna chi ryfeddod, dydy'r Cristion bellach ddim yn atebol am ddim byd. Mae wedi cael ei eni o fod yna wedi ei wneud. Mae Iesu Grist wedi golchi'r cyfan ymaith wrth ddod at Grist a derbyn o'r maddeuant. Fe ddaw yr enaid yn rhan o deyrnas Duw ac yn un o blant Duw. Ac yn yr eiliad hynny mae'r ofn yma'n newid. Ond mae e'n parhau i fod yn ofn. Ond mae e'n newid o fod yn ofn y barnwr llym, nawr i fod yn barchedig ofn am beidio tramgwyddo ei dad trigarog. Ond beth am y prawf? Mae gwaith oddi uchod sydd wedi digwydd i chi. Ac nid rhyw benderfyniad. Dyna beth sy'n rhaid i ni ddod i waelod y mater.
Ond nid oes rhaid i ni ddod i waelod y mater, mae gyda proffes, ac yn yr oes i ni'n byw ynddi, dwi'n credu mai dyma sydd rhaid i ni wneud yn yr eglwys Efengylaeth hynny yw. Yn wahanol pan ni'n mynd allan trwy drysau, petai ni'n cael cynnig lleidfa llawn yma heddi o bobl sydd erioed wedi bod i'r capel, efallai rhin fydda'r neges, ond falle bydda'r pwyslais ychydig y wahanol. Ond petaw ni yn dod ac yn pregethu i eglwysi Efengylaeth Cymru heddi, mi fysyn ni'n gorfod pwysleisio'r hyn. A'i proffes wag sydd ganddo chi. Hyd yn oed chi wedi bod yn Gristion ers 30 o flynyddoedd, mi fysyn ni'n gofyn a'i proffes wag sydd ganddo chi. A'i ryw broffes dros dro oedd e. Achos rhaid cael prawf. Yr hyn i ni'n ei weld heddi yn yn eglwysi Efengylaeth yw dim gwahaniaeth yn y wisg, yn yr hyn maen nhw'n gwrando, yn y pethau maen nhw'n gwylio, yn y mannau maen nhw'n mynychu, yn y ffordd maen nhw'n siarad, y mae yna adlewyrchiad llwyr o'r byd. Does dim gwahaniaeth rhwng y Cristion heddiw a'r byd. Bron iawn fedrwch chi fentro dweud, dwi'n nabod rhai yn y byd sydd yn byw yn well na'r rhai sydd yn yr eglwysi Efengylaeth. Maen nhw'n fwy wedi ymwahanio'r byd na'r eglwys. Ac felly mae rhaid i chi ofyn beth sydd wedi digwydd. A oes na broffes wag? Felly rhaid gofyn y cwestiwn, a ydych chi wedi gwneud proffes eich bod yn blentyn i Dduw? Wel, ble mae'r prawf? Yr ofn yn newid, ond hefyd yma'r i fyddhau i'r gorchymyniad i farhau a chredu yno. Ac nawr, dyna yw eich dymuniad drwy'r adeg, yw i ddilyn llwybrau yr arglwydd, ac i gadw ei air a'i orchmynion, ac i edrych ar ei air. Dyna'r tristwch heddi, fydd y llawer yn dweud, wel ie, dwi'n cytuno gyda ge. Ond mae'r ffordd yma nhw'n dehongli'r gorchmynion Duw a gair Duw wedi cael ei newid gymaint mwyn gallu mabwysiadu syniadau'r byd. Dydyn nhw ddim wedi dod yn ôl at air Duw, ac felly dyma beth sydd angen i wneud yw agor gair Duw i egluro nhw be mae'n golygu. Mae'n rhaid sillafu fy mas bellach. Beth yw ymwahanu o'r byd? Beth yw'r pethau yma mae rhaid ni wedi farhau? Ond i'r Cristion sydd wedi gwneud proffes ac mae gwaith yr arglwydd yw e, nid yw dilyn y llwybr cul bellach yn feichus. Dyw e ddim yn faich. Dyw e ddim yn anodd. Dyw e ddim yn atgas iddo. Lle gynt, yr oedd yn edrych falle fel rhywun oedd ddim wedi gwneud proffes, dyw e ddim eisiau dilyn y llwybr cul. Mae'r llwybr cul yn edrych yn erchyll, yn galed. Ond nawr y mae e wedi profi o ras Duw. Y mae'n edrych ar y llwybr cul ac mae'n meddwl dyna chi lwybr, ar y degau yn unig, ar y degau yn serth, ar y degau yn anodd. Y mae'n dweud dyna'r llwybr dwi am rhodio ni. Pam? Dyna ble mae Iesu Grist. Mae ar y llwybr gyda fi. Dyna le dwi eisiau bod. Mae fel falle rhyw 2 am ganlyn dwedwch chi nawr. Ac falle bydda un ddim yn licio cerdded y mynyddoedd, a'r llall yn dwlu cerdded y mynyddoedd. A mae'r llall sydd yn casau cerdded y mynyddoedd, mi fydda'n fwy na pharod i gerdded unrhyw fynydd. Os yw ei gariad yn y gerllaw, pam? Mae hi'n newid yr holl olygfa. Mae'n newid yr holl brofiad. Mae'r un serth yn werth e. Pam? Dwi ochr yn ochr ar un dwi am i chanlyn neu am i phriodi. A dyna'r gwahaniaeth. Mae'n dweud mae rhywbeth oedd yn feichus gynt nawr yn bleser. Wel, llawer mwy i'r Cristion. Y mae'n dweud dim os beth yw'r llwybr, pa mor serth, pa mor unig, pa mor gul. Y mae'n lwybr dwi yn ei charu. Pam? Mae'r arglwydd Iesu Grist yn rhodio'r llwybr gyda fi. Dyma ble mae am i mi fod. Felly pa bynnag beth a ddaw, beth bynnag yw'r gorchmynion, nid yw'n yn feichus i mi. Nawr y mae e'n caru yr hyn gynt a chasaodd, yr oedd yn casau y pethau hyn gynt, ond nawr mae'n ei garu nhw. Ac os yw'n golygu bod pobl mynd i chwerthin am ei ben neu am ei phen ac yn mynd i ddweud pob math o bethau yn ei herbyn, mae'n dweud dyna yw braint y Cristion. Mae'n gwneud safiad, Salm 112 adnod 1, molwch yr arglwydd, gwyn ei fyd y gŵr a ofna yr arglwydd, ac sylwch ar hyn, ac sydd yn hoffi ei orchmynion ef yn ddirfawr. Gwyn eich byd. Gwyn yw eich byd os ydych chi wedi profi o ras Duw. Prawf o'r ffaith eich bod wedi profi o'r ras Duw yw hyn. Eich bod yn ofni'r arglwydd a pharchedig ofn, ac yn hoffi ei orchmynion yn ddirfawr. Chi'n hoffi nhw. Mae cadw'r sul yn bleser.
O, mae peidio gwneud rhai bethau yn bleser. Dwi'n hoffi gwneud y pethau hynny ar ddydd Sadwrn. Ond ar ddydd Sul dwi ddim yn hoffi gwneud nhw. O, dwi'n dwlu gwylio Cymru'n chwarae os nhw'n ennill ar ddydd Sadwrn. Ond mae ar y Sul yn warth. Dwi ddim eisiau gwneud e. Dwi'n dwlu mynd i'r siopau, dwi'n dwlu ar y siopau, dwi'n dwlu mynd i'r dre, dwi'n dwlu mynd i'r caffis yn y dre, dwi'n hoffi pob peth am dre Caerdydd, ond dwi ddim yn licio dre Caerdydd ar y Sul. Mi fydd yn torri'n nghalon i gerdded strydoedd Caerdydd ar y Sul. Dwi ddim eisiau bod ar y Sul. Ble dwi eisiau bod ar y Sul? Fan hyn, yn Hir Arglwydd. Nos Fercher y cwrdd gweddi, a petai cwrdd yn un nos Iau yma, ond mis nesaf yn un cwrdd Cymraeg ni. Dwi ddim eisiau bod lawr y Mae Caerdydd. Dwi'n dwlu ar Fai Caerdydd, ond dwi ddim eisiau bod na nos Fercher. Dwi ddim eisiau bod yn lle arall a nos Fercher. Ble dwi eisiau bod yn nos Fercher? Mewn fyna, yn y cwrdd gweddi, nos Iau yn fusol yn y cwrdd gweddi ni. Dwi ddim eisiau bod gatio flan y teledu. Dwi ddim eisiau gael rhad i fyny. Dwi'n dwlu roi fy rhad i fyny. Ar nos Fawrth. Tua 10 o'r gloch. Am hanner awr. Ond ar unrhyw noson arall, os oes yna oedfa arbennig, ble dwi eisiau bod? Dwi eisiau bod yn Hir Arglwydd. Dwi eisiau bod yna. Pam? Dwi'n ofni'r arglwydd, os dwi'n gallu, lle nad ydw dwi'n gallu. O, dyna le mae'n nghalon ni, dyna le dwi eisiau bod. Dyna le dwi am fod. Os dwi wedi torri'n nghoes a dwi gatre yn yr ysbyty, dwi ddim yn gallu bod yna. Ond un peth sy'n sicr, dwi'n meddwl am y peth, a na fydden ni yna. Dyna le dwi eisiau bod. Dyna chi'r gwahaniaeth. Dyma be mae'r salmydd yn dweud, molwch yr arglwydd, gwyn ei fyd y gŵr a ofn ar arglwydd, ac sydd yn ei hoffi ei orchmynion ef yn ddirfawr. Dyna prawf. Os i'ch cariad chi at y pethau yma'n cynyddu, yna mae hwnna'n prawf hyfryd o ble chi'n sefyll. Mae fel un yn plannu planhigion yn yr ardd. I ni wedi wneud ychydig o arddio. Fe wnaethon ni rhoi gwair ar ôl i'r gwair oedd gyda ni cael ei ddistriwio. Mae'n hyfryd edrych ar ein gwair ni nawr. Ond am gyfnod bach, mi roeddwn ni'n bryderus. A nes i ofyn i'r dyn oedd yn plannu fe, oes yswiriant, a na fy nghyfrifoldeb i oedd e. Talu'r arian yna i roed gwair newydd lawr. Mae'n rhaid i chi ddyfrio'n ddyddiol. Am oriau bob dydd. Mae'n rhaid chi dorri fe'n gyson. Mae'n rhaid chi edrych ar ei ole, peidiwch a gadael y cwn arno fe, peidiwch yn ei hyn, peidiwch a cerdded, o'n i'n cael cerdded arno fe. A chi'n gwybod beth o'n i'n mynd mas bob nos yn edrych arno fe, ni'n edrych, o'n tyfu, mae'n araf yn tyfu. O'n i'n chwilio am ffrwyth, o'n i'n chwilio a yw e yn fyw, a oes bywyd yno. Neu os ych chi'n plannu blodyn, i chi'n gofyn, adi yn dod, a falle bod rhaid aros wythnos, falle mis, falle 2 fis, am ambell i achlysur, falle bod rhaid chydig bach yn hyrach. Ond i chi'n aros i weld, dwi eisiau gweld ffrwyth, dwi eisiau gweld prawf, fod yr hyn dwi wedi brynu ei fod yn un go iawn. Mae'n nid rhywbeth marw dwi wedi blannu. Felly hefyd, os gwelir proffes ffydd, fe fydd y pobl hynny sydd yn honni bod ganddyn nhw ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist yn dangos ffrwyth. Ac fe lawen heir pan gwelir y ffrwyth, y prawf o fywyd ysbrydol. Llawenhau fyddwn ni pan yn gweld y cariad yma at Dduw. Nawr maen nhw am gadw ei orchmynion. Maent yn bopeth iddo. Modd y gall ogoneddu'r arglwydd, yna yw ei ddymuniad. Sut fedrau ogoneddu'r arglwydd? Yn y ffordd dwi'n siarad, yn y ffordd dwi'n byw. A cam wrth gam, wythnos ar ôl wythnos, i chi'n gweld datblygiad, ac i chi'n gweld tyfiant, ac maen nhw'n tyfu mewn gras, mewn gwybodaeth, maen nhw'n tyfu mewn awydd ei wasanaethu, maen nhw'n tyfu mewn dyheuad am ddiwioldeb, am sancteiddrwydd, ac yn gweld yr angen i wneud safiad. Dyna beth ni'n gweld, nid rheolau o gweithredoedd dwi wedi wneud, tic. Na, gras. A dyn nhw'n gariadus yn y ffordd maen nhw'n siarad. A dyn nhw'n llawn cariad Duw yn y ffordd maen nhw'n byw. A dyn nhw'n sanctaidd yn eu bywyd nhw. Yn gorfod dweud wrth gyfeillion na. Fedrai ddim dod. Fedrai ddim gwneud. Fedrai ddim gwrando. Fedrai ddim gwisgo fel hyn. Pam? Gan fy mod yn caru fy arglwydd Iesu Grist, ac dwi am ddilyn ei orchmynion fel arwydd o fy niolchgarwch. Mae modd adnabod plant yr arglwydd. Does dim ots o ba genedl, o ba iaith, o ba oedran, yr un yw y ffrwyth. Maent yn ofni Duw a pharchedig ofn, maent am ei wasanaethu, nid ydynt am ei dramgwyddo.
ac y maent am ei ddyrchafu. Mae yna ostyngeidrwydd yn y ffordd maent yn byw yn siarad. Nid oes tynnu sylw at yr hunan, maen nhw'n dyrchafu Crist. Dyna yw ei dymuniad nhw. Dyna chi brawf. Ydych chi wedi profi eich bod yn blentyn i Dduw, ac mae hwn yn mynd i fod yn sydyn pwyntiau byr sy'n genia reit ar y diwedd yn olaf pen y daith. Dyna chi daith. Yr oes Solomon wedi bod arni. Wedi rhoi trosolwg o fywyd. Ond nawr fe ddaw at y pen. Diwedd bywyd, bron iawn, chi dweud adno 14, canis Duw a ddwg bob gweithred i farn, a phob peth dirgel, pa un bynnag fyddo ai da a'i drwg. Daw ei bregeth nawr i ben, yn drawiadol ac yn nerthol. Mae eisiau gadael y gynulleidfa a'r neges yma. Mae'n atgoffa dyn o'i dynged, fe ddaw Duw a barni. Dyna be mae'n dweud? Dwi ddim eisiau gorffen ar ryw nodyn, a mae eisiau atgoffa nhw. Dyma beth sy'n wir ar Rhufeiniaid 14 adnod 12. Felly gan hynny, pob un ohonom drosto'i hun ar rydd gyfrif i Dduw. Pob un ohonom ni'n unigolion ar ein penen hunan, fe fyddwn ni'n sefyll ger bron Duw ac yn atebol ger bron Duw. 2 Corinthiaid 5 adnod 10, canis rhaid i ni oll ymddangos ger bron brawdle Crist. Fel y derbynio pob un y pethau a wneithbwyd yn y corff, yn ôl yr hyn a wnaeth, pa un bynnag a'i da a'i drwg. I ni'n atebol am bob gweithred, mawr, bach, pechodau ieuenctid a pechodau presennol, pechodau cudd a pechodau hysbys, fe fydd ofn ar y pechadur, na wrandawodd nac na edifarhaol. Dyma beth sy'n rhyfeddu. Doedd dim ofn ar rhain o gwbl yn ystod i bywyd nhw. Doedden nhw ddim yn ofni. Roedden nhw'n byw fel y mynon nhw, ac yn byw i'r hunan ac i'r dydd. Ond yna, fe ddaw yr ofn. Lle mae'r Cristion a'r parchedig ofn, does dim ofn ar y diwedd. Dyna chi, mae'n rhyfedd yn diwedd, mae'n newid yn llwyr. Lyc 21 adnod 26, 28, a dynion yn llewygu gan ofn. Dyna chi ddisgrifiad o'r dydd ofnadw hwnnw. Dyma be fydd eich cyflwr chi. A dynion yn llewygu gan ofn, a disgwyl am y pethau sydd yn dyfod ar y ddaear, o blegyd nerthoedd y nefoedd a ysgydwyr, ac yna gwelant fab y dyn yn dyfod mewn cwmwl gyda gallu a gogoniant mawr. Dyna chi ofn, fe fydden nhw'n llewygu dan ofn, bydd y dydd, bydd yr ymwybyddiaeth, yr hyn a glywson oedd yn mynd i ddigwydd, yn digwydd, ac mi fydd na ofn yn dod drostynt, ond nid felly'r saint. Yr rhai a ofnodd yr arglwydd, ac a i fydd haodd i wrchmynion, edrychwch ar adnod 28, Lyc 21, a'i ddarllen ei chi, a phan ddechreuo'r pethau hyn ddyfod, edrychwch i fyny, a chodwch eich pennau, canis y mae eich ymwared y nesau. Dyna chi wahaniaeth. Mae'r Cristion yn gallu codi ei ben. Os oes rwy'n yn ofni, dydyn nhw ddim yn gallu codi pen ac yma rhywbeth yn y corff sydd yn peri bod chi'n edrych lawr. O nawr, codwch i'ch pen, edrychwch i fyny, pam mae amser eich ymwared y nesau. Fe cod y saint ei golygon, ac fe weland yr un yn dod a'i golchwyd yn lan. Fe welant ei gwaredwr, ei harglwydd, yr un a fi yn gweidi trostynt, ac bydd ei calonau yn llawn gobaith wrth i weld yn dod. Fe all y perchadur yma obeithio a dyrchafu ei ben pam mae e wedi derbyn maddeuant. Dyrchafu ei ben yn y dydd ofnadw hynny, ond y mae'n gallu wneud e pam mae ei waredwr yn dod, ac nid barnwr. Dyw e ddim yn dod fel barnwr iddo fe, mae'n dod fel barnwr i'r eraill, ond mae'n dod fel gwaredwr iddo fe. A'i fod wedi orchuddio ei gyfiawnder. Dyna chi wahaniaeth, mae'r Cristion sydd yn edrych ar y dydd ofnadw hwnnw'n gweld y gwaredwr yn dod, ac mae e wedi orchuddio chyfiawnder, yr union yr un cyfiawnder a'r mab sy'n dod. Mae wedi gwisgo'r un peth, mae'r clogyn yr un peth, perfeithrwydd Crist, ac mae e wedi gwisgo'r un wisg. Mae wedi orchuddio'n llwyr. Dyna chi lawenydd. Does dim syndod felly bod y saint yn gallu dweud fel yn datgyddiad 22, yr hwn sydd yn tystiolaethu'r pethau hyn sydd yn dywedyd yn wir, yr wyf yn dyfod ar frist. Amen, yn wir, tyred ar glwydd Iesu. Dyna be mae'r Cristion yn gallu dweud. Tyred, mae am iddo fe ddod.
Mae am iddo fe ddod yn ddian, a mae'n edrych ymlaen at y dydd pan ddawer Iesu yn ôl, ac y bydd yn gweld ei waredwr yn dod ac yn ei groesawu yn ôl i'w deyrnas. Ac ni fydd na ofn, y fydd na llawn gobaith, ac y bydd yn edrych i fyny. Nid felly yr anghredadyn, fe bydd rhain yn llewygu gan ofn. Y bydd yr ymwybyddiaeth o'r hyn a wnaethon. Na wnaethon nhw gofio y gwaredwr y nyddiau ieuenctid. Dyna'r beth ddaw i'w cof nhw. Pam na wnes i gofio gwaredwr, y creawdwr, y nyddiau fe ieuenctid? Pam na wnes i weld mae gwagedd o wagedd, gwagedd yw y cwbl? Pam na wnes i ddilyn y cyfarwyddyd ofna Dduw a chadw ei orchmynion? Wel, mae cyfle ganddo chi. Mae heddi yn ddydd yr iachawdwriaeth. Mae'r arglwydd yn drigarog, ond y mae yn un i'w ofni. Ac os newch chi gadael yr adeilad hon un waith eto, efallai mai dyna fydd y tro olaf y cewch chi. Ac yna fe fyddwch chi yn dod wyneb yn wyneb a'ch barnwr. Ond wrth gwrs, os dewch chi dan edifeirwch, ac yn cyffesu eich pechod, ac yn pwyso ar yr arglwydd Iesu Grist, ac yn galw arno am faddeuant a thrigaredd, yna mae ddeuant a trigaredd y cewch chi. Ac yna fe fyddwch chi yn byw i wasanaethu faint bynnag mor hir sydd ar ôl ganddo chi. Dydyn ni ddim yn gwybod, ond hyn fydd yn wir amdano chi. Fe fyddwch chi'n ofni Duw, cadw ei orchmynion, canys hyn yw eich holl ddyletswydd chi. Gadewch chi ni weddio. O Dduw, helpa ni o Dduw i fod yr hyn dylsyn ni fod. Gwna ni yn blant i ti. Ni'n gweddio fydd na rai yn i fyddhau i orchymyn yr arglwydd, i edifarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yna o Dduw, braint fydd cadw ei orchmynion. O Dduw, helpa ni i weld ble ni'n sefyll, ac y byddwn ni yn gwybod ein bod yn pwyso yn llwyr ac yn unig ar yr arglwydd Iesu Grist. Tri garha felly nawr, ni'n gofyn hyn oll trwy heiddiant, trwy enw ac heiddiannau dy fab angwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 304, 354, deuwch bechaduriaid tlodion, clwyfus, cleifion o bob rhyw. Crist sy'n barod i'ch gwaredu, llawn tosturi i'w mab Duw, nac amheuwch abl ac ewyllysgar i'w. 354 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Dyw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi all hyd byth.